Hiç düşündün mü? İnsanın hayatı neden bu kadar kırılgan? Neden bazen en büyük acı gizlenir ve en değerli fedakarlık bile bir gün unutulur? Kimi zaman omuzuna yaslanacak kimse kalmaz, kimi zaman kalbine dokunmayan insanlar arasında kaybolursun. Ama işte tam o anlarda hayata dair en sert gerçekler ortaya çıkar. Bu video seni sarsacak 20 derin sözden oluşuyor. Her biri kalbine ayna tutacak. Her biri hayatına yeniden bakmana neden olacak. Bu sözler hayatına bambaşka bir gözle bakmanı sağlayacak. Belki de yıllardır aradığın cevabı bulacaksın. Hiç kimsenin hayatı her zaman yolunda gitmez. Sadece bazıları en ağır acıları bile sessizce taşır. Neden insan yıkılırken bile susar? Neden acısını gizlemek güç sanılır? Çünkü toplum acısını göstereni zayıf görür. Bu yüzden birçok insan içini yakar, dışarıya gülümser. Ama sessizlik tedavi etmez. Sadece yarayı derinleştirir. Sessiz kalan aslında dayanıklı değildir. Yavaş yavaş tükeniyordur. Sustukça içindeki ağırlık büyür, sonunda ruhunu ezer. Sessizlik kalkan değil, görünmez bir zincirdir. Acıyı saklama. Konuşmak zayıflık değil, hayatta kalma yoludur. Yalnızca paylaşan gerçekten ayakta kalabilir. Suskunluk öldürür, söz kurtarır. Ne kadar çok kendinden vazgeçersen, o kadar az değer görürsün. Neden insan sürekli verenin değerini unutuyor? Neden en büyük fedakarlık bile zamanla hak gibi görülüyor? Çünkü karşılıksız verilen şey alışkanlığa dönüşür. Herkes almaya alışır ama kimse vermenin ağırlığını hatırlamaz. Fedakarlık ölçüsüz olunca minnet doğurmaz. Sadece körlük yaratır. İnsan kendinden ne kadar vazgeçerse o kadar silinir. Kendini yok eden başkasının gözünde görünmez olur. Sınır koymayan bir gün tamamen tüketilir. Her şeyi vermek seni değerli kılmaz, aksine bitirir. Kendini koru. Değer önce kendine sınır çizmeyi bildiğinde başlar. Sınır yoksa değer de yoktur. İyiliğini verirsin, üstünde ayak silerler. Güvenini verirsin, sana karşı silah yaparlar. Kalbini verirsin, paramparça ederler. Nasıl olur da insan, en değerli olanı verdikçe en ağır darbeyi yer? Çünkü dünya, saf kalbi ödüllendirmez. İyilik, kötüye denk gelirse sömürülür. Güven, yanlış elde ihanete dönüşür. Kalbini herkes taşıyamaz. Bazıları sadece kırar. İnsan ne kadar temizse, kirli olanın gözünde o kadar kolay avdır. İyiliğin sınırı yoksa, sömürünün de sınırı olmaz. En saf su bile çamura dökülürse bulanır. İyiliğini koru ama sınırını çiz. Güveni hak etmeyene verme. Kalbini herkesin eline bırakma. Çünkü her şeyden önce senin canın kıymetlidir. Korunmayan kalp kolay kırılır. Dayanabileceğin iki omuz vardır, kendi omuzların. Bir insan gerçekten kime güvenebilir? Başkalarının desteğine mi, yoksa kendi gücüne mi? Çünkü dışarıdan gelen yardım geçicidir. Bugün yanındadır, yarın kaybolur. Gerçek dayanıklılık, insanın kendi içinde taşıdığı güçtedir. Başkalarına yaslanan her an boşluğa düşebilir. Kendi ayakları üzerinde duran ise sarsılsa bile yıkılmaz. Dış destek hayal kırıklığı getirir.
İç güç ise gerçek güvenceyi verir. Kendi içindeki direnci fark et. Başkasına bel bağlama. Çünkü seni ayakta tutacak tek şey senin kararlılığındır. Tek dayanak sensin. Senin acını hissetmeyen, gözyaşına dokunmayan biri gerçekten senin yanında mı? Bir insan senin çığlığını duymuyorsa suskunluğunu da anlayabilir mi? Çünkü ilgisizlik ihanetin sessiz halidir. Gözyaşını görmezden gelen aslında seni yok sayıyordur. Acıya kayıtsız kalmak sevgiyi inkar etmektir. Kalbini açtığında karşında bir taş duvar buluyorsan orada bağ yoktur. Duyarsızlık soğuk bir mezar sessizliği gibidir. İçindekini gömer ama asla geri vermez. Ruhu olmayan ilişkide kalma, seni görmeyeni taşıma, kalbine dokunamayanı bırak ki gerçek dostluk yer açsın. Kör kalp yanında olsa da yoktur. İnsanlara her şey yolunda deme, kıskanırlar. Düşmanlarına zor durumunu anlatma, sevinirler. Az konuş, bırak çevrendekiler rahat uyusun. İnsan gerçekten ne kazanır, dilini açıp herkese hayatını dökünce, güveni mi yoksa kendi mezarını mı kazar? Çünkü çoğu kulak dinlemek için değil, yargılamak için vardır. Sevinci anlattığında kıskançlık uyanır, acını gösterdiğinde alay başlar. Çok konuşan kendini çıplak bırakır. Her söz yanlış elde silaha dönüşür. Ne kadar paylaşırsan o kadar açık hedef olursun. Sessizlik bazen yalnızlık değil, hayatta kalma yoludur. Dilini tutmayı öğren. Sevinci içinde büyüt, acını seçtiklerinle paylaş. Herkesin gözü önünde yaşarsan, bir gün kendi huzurunu kaybedersin. Az söz, çok huzur. Acıtmaz bir hayalin yıkılması, acıtan, yerde kalan parçaları toplamaktır. İnsan neden en çok yeniden ayağa kalkmaya çalışırken kanar? Çünkü düşmek anlıktır. Ama yerden doğrulmaya çalışmak aynı yarayı tekrar tekrar açar. Her adım geçmişi hatırlatır. Molozun arasında kalan umut elini keser, yüreğini deler. Yeniden kurmaya çalıştıkça aslında eski yıkıntının içinde dolaşırsın. İşte bu yüzden ikinci sancı birinciden daha ağırdır. Her enkazı onarmaya çalışma. Bazen geride bırakmak, yeniden başlamak için tek çıkıştır. Geçmişi taşıma, geleceği kur. Kıskançlıksız yaşa, şansını çalar. Nefretsiz yaşa, sağlığını korur. Kindarlık olmadan yaşa, gençliğini uzatır. İnsan içindeki zehri taşırken nasıl huzur bulabilir? Her karanlık duygu sahibini içeriden çürütür. Başkasına yöneldiğini sanırsın, aslında kendini yakarsın. Haset, fırsat kapılarını kapatır. Nefret, bedenini hasta eder. Kin, ruhunu erken yaşlandırır. Yani düşmanın sen değil, kendi içindeki yükündür. Karanlık duyguları besleme, bırak gitsin. Kendini tüketme. Çünkü gerçek özgürlük içindeki fazlalıkları atınca başlar. Zehir taşıma, yolunu aç. Para mezarda işe yaramaz, sevgiyi de satın almaz. Peki insanlar neden bu toz uğruna insanlığını yitiriyor? Nasıl olur da bir avuç kağıt için vicdanını satan hala kendine insan diyebilir? Çünkü açgözlülük kalbi kör eder. Para hüküm sürünce merhamet ölür.
İnsan değerlerini birkaç rakama teslim eder. Mezarlıkta cüzdan yoktur. Banka hesabı kapanır, mezar taşı kalır. Geriye kalan tek şey sevdiğin ya da kırdığındır. Paranın ışığı son nefeste hiçbir şey aydınlatmaz. Parayı put yapma. Sahip ol ama esiri olma. Çünkü geriye kalan tek servet kalbinde bıraktığındır. Servet değil, iz kalır. Çoğu insan haftayı cuma için, ayı bayram için, yılı yaz için, ömrü mutluluk için bekler. Oysa her gün sevinmeyi öğrenmek gerekir. Hayatı erteleyen biri gerçekten yaşıyor mu, yoksa sadece beklerken ölüyor mu? Çünkü mutluluğu hep yarına bırakan bugünü çöpe atar. Bekleyerek geçen zaman geri dönmez. İnsan aslında kendi ömrünü çalar. Takvim yaprakları düşerken herkes sonra der. Ama sonra hiçbir zaman gelmez. Gözünü ufka diken önündeki ışığı kaybeder. Bugünü küçümseme, yarın yokmuş gibi yaşa. Çünkü gerçek mutluluk uzaklarda değil, attığın her nefestedir. Bekleme, yaşa. 4 şey geri dönmez. Atılan taş, söylenen söz, kaçırılan fırsat ve geçen zaman. İnsan, geri gelmeyecek olanı neden bu kadar kolay harcar? Çünkü sahip olduğu anı sınırsız sanır. Taşın izi kalır, sözün yarası kapanmaz, fırsat bir daha açılmaz, zaman asla geri dönmez. Bir anlık öfke yılları yakabilir, bir kelime ömür boyu suskunluk yaratabilir. Tek bir yarın beklemek hayatın tamamını çalabilir. Kaybedilen her şey geri gelir ama zaman asla. Öfkeni tut, sözünü ölç, fırsatı yakala, vaktini boşa yakma. Çünkü geri dönüşü olmayan tek yol hayattır. Zaman kaybolursa sen de kaybolursun. İnsanlara alışkanlık edinme. Çünkü onlar gidebilir. Sen ise kalbinde bir boşlukla kalırsın. İnsan neden herkese bağlanır da bir gün gideceklerini görünce yıkılır? Çünkü herkes kalıcı sanılır. Ama gerçekte çoğu insan gelir ve gider. Sadece aile, anne baba ve nadir dostlar yanında kalır. Yanlış kişiye bağlanmak, kalbine açılan kapıyı düşmana bırakmaktır. Alışkanlık bağı en ağır zincir olur. Gitmesi kolay olanlara yaslanan, yıkılmayı da kendi hazırlar. Kalbini dikkatle seç. Ailene tutun, gerçek dostunu koru. Ama herkese bağlanma. Çünkü çoğu misafirdir, ev sahibi değil. Gerçek bağ nadirdir. Kalbini herkese verme. Depresyon zayıflık değil, çok uzun süre güçlü kalmaya çalışmanın işaretidir. İnsan ne zamana kadar maskesini taşıyabilir? Güçlü görünmeye çalışırken aslında kendi ruhunu parçalamıyor mu? Çünkü sürekli dik durmaya çalışan içindeki çöküşü gizler. Herkes iyi sanır ama gerçekte yavaş yavaş tükenir. Omuzlarında taş gibi yük, yüzünde sahte bir gülümseme. İçindeki fırtınayı susturdukça bedenin hasta olur, ruhun karanlığa gömülür. Sessiz çığlık en ağır olandır. Gücünü kanıtlamaya çalışma. Yorulduğunu kabul et, yardım istemekten utanma. Çünkü gerçek cesaret düşmemek değil, ayağa kalkacak nefesi bulmaktır. Sessiz çığlık da çığlıktır. Herkese karşı tek başına olsan bile bu senin haksız olduğun anlamına gelmez.
Çoğunluk ses çıkarıyor diye insan kendi gerçeğini susturmalı mı? Çünkü kalabalık her zaman doğruyu temsil etmez. Bazen binler yanılır, tek kişi gerçeği taşır. Hakikat sayı ile ölçülmez. Yalnız kaldığında şüphe başlar. Ama unutma, tarih çoğu zaman tek başına duranların omzunda yazıldı. Doğru, kalabalığın gürültüsünde kaybolmaz. Kendi yolundan vazgeçme. İnsanların onayına değil, vicdanına dayan. Çünkü hakikat kalabalıkta değil, cesarette saklıdır. Yalnızlık bazen gerçeğin tek kanıtıdır. Zaman her şeyi iyileştirir diyen gerçek acıyı tanımamıştır. Kalpteki yara kapanmaz, insan sadece sızıya alışır. Bir insan gerçekten unutmazken kendini kandırıp geçti demekle kimi aldatıyor? Çünkü bazı acılar zamanla küçülmez. Hatıra her defasında yarayı yeniden açar. Zaman değil, sadece alışkanlık devreye girer. Her gün aynı acıyla uyanırsın. Fark etmezsin ama artık onunla yaşamayı öğrenmişsindir. Yara kapanmaz, sadece kalbin onun etrafında kabuk bağlar. Ama içteki sancı hep kalır. Kendini kandırma, yaralarınla yüzleş. Onları yok sayma ama onların esiri de olma. Acıyı taşı ama yolunu o çizmesin. Zaman iyileştirmez, sadece alıştırır. Sevilmiyorsan yalvarma, sana inanmıyorlarsa açıklama yapma, değer vermiyorlarsa ispat peşinde koşma. Bir insan neden hala kapısını kapatana yönelir? Neden yok sayana değer taşır? Çünkü reddedildiğini kabul etmek ağırdır. İnsan yokluğunu kabullenmek yerine kendini harcamayı seçer. Ama bu karşı tarafı değil, sadece kendini küçültür. Sevgi dilenerek gelmez. Güven savunmayla kurulmaz. Değer ispatla kazanılmaz. İhtiyacın olmayan yerde kalmak, kendini yok etmektir. Sana sırt çevireni bırak. Seni görmeyeni ikna etmeye çalışma. Çünkü gerçek bağ kanıt istemez. Zorlamazsan değerini korursun. Gerçek acı sessizdir, kimse fark etmez. Gözyaşı ve sahne kurarcasına yapılan çığlıklar ise ucuz bir oyundur. Peki insan, neden en derin yarasını gizlerken sahte acıyı göstermek için yarışır? Çünkü hakiki acı kelimesizdir. İçten yakar ama dışarı taşmaz. Gürültü yapan çoğu kişi ise acıyı değil, ilgiyi ister. Karanlıkta tek başına susan en ağır yükü taşır. Ama kalabalıkta bağıran aslında seyirci arıyordur. Sessizlik ateştir, gürültü ise duman. Sessiz acıyı küçümseme. Onu yaşayanın içinde fırtına kopar. Gürültüye değil, suskunluğa dikkat et. Orada gerçek yarayı görürsün. Acı sessizdir, tiyatro gürültülü. İntikam alma, affet ve unut. Hayat kendi yoluyla senden daha ağır cezayı verir. Bir insan öfkesini tatmin etmek için kendi yaşamını harcamaya değer mi der? Çünkü kin adaleti sağlamaz, seni yorar. Başkasına karşı hesap sormaya çalışırken en büyük bedeli kendin ödersin. Huzurunu, zamanını, onurunu. Hayat zaten dengeyi kurar. Sen bu işin ağır yükünü üstlenme. Öç peşinde koşmak, yara bandını koparmak gibidir. Her darbede kan tekrar akar. Bırakma, bırakınca yara iyileşmeye başlar. Zaman ve kader çoğu kez insanın yerine hesabı kapatır. Kin tutma, onu besleyerek kendini zehirleme. Serbest bırak, yoluna bak,
İntikam değil, teslimiyet seni özgür kılar. Bırak hayat yapsın işini. Sana acı verene gözyaşı dökme. Gülümse ve de ki, beni gerçek mutluluğa götürecek yol seninle değil başkasıyla. İnsan neden kendisini incitene bağlanarak kendi değerini küçültür? Çünkü gözyaşı hak etmeyene verilen ödüldür. Acıyı yaşatanın önünde ağlamak ona güç kazandırır. Oysa kaybedenin aslında acıyı veren değil, acıyı taşıyan olduğunu anlamak gerekir. Gerçek mutluluk yaralayan elde bulunmaz. Ayrılık çoğu zaman cezadır değil, kurtuluştur. İnsan, yanlışın bitişiyle doğrunun kapısını aralar. Kalbi kıran geçmişte kalır. Gerçek değer yeni başlangıçta doğar. İnsan, kendini yok edene değil, kıymet verene yönelmelidir. Acı bitiştir, mutluluk başlangıç. Pozitif düşünmeyen için hayat zehir olur. Mutluluk her gün şikayet edenin kapısını çalmaz. İnsan sürekli yakınırken nasıl huzur bulabilir? Çünkü şikayet ruhu karartır. Olana isyan eden olabilecek güzellikleri de göremez. Negatif bakış insanı kendi kuyusunda boğar. Her gün dert yanan aslında hayatını kendi eliyle zehirler. Umutsuz sözler etrafındaki ışığı söndürür. Şikayet edenin evi boş kalır. Mutluluk o kapıdan girmez. İnsan bakışını değiştirmelidir. Olana şükretmeli, olmayana esir olmamalıdır. Çünkü mutluluk görene gelir. Negatif zihin kapalı kapıdır. Bugün duyduğun sözler belki de kalbindeki sessizliği bozdu. Belki de sana unuttuğun bir gerçeği hatırlattı. Hayat hepimizin sırtına farklı yaralar bırakır. Ama gerçek güç o yaraları taşıyıp yürümeye devam edebilmekte saklıdır. Unutma, mutluluk uzaklarda değil, gözlerinin önünde, yanında olanlarda gizlidir. Eğer bu sözler sana dokunduysa, kanalımız Güçlü Sözlere abone ol, beğeni bırak ve dostlarınla paylaş. Çünkü belki senin bir paylaşımın bir kalpte cesaret uyandıracak, yalnızlığı hafifletecek. Dilerim evinize huzur, ailenize sağlık ve mutluluk gelsin.